Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Congress asong japo atum hormu hortar ador keso aret aputhak dharna kangnipon. BJP asorkar nanglelo pu pen hormu hortar ador kejumji kalisi angton ahormu hortar si ador kepabat-et ajok keduk kelak arat atum kesung pensi dothak nangbom. Diphu arongsopi along Congress asong japo Joyram Engleng, Roton Ingti, Sum Ronghang, Sonjit Teron atum chelangpet pen BJP asorkar atum diesel, petrol ajangthu pen danglok kecho kejun ahormu ta ador kebat-et aputhak dharna kangnipon. Bangso dharna kangnipon angkok ke ilitum kedamtang ahut Congress kacharipon ahut ke lapu-an hormu hortar ador kepaso aret puke avelang pusi pherangke athengno ningjepon. Bonta non kachari BJP asorkar atum ke keduk kelak arat aphan mathathepin pen hormu hortar ador kepaso aret ke ningduklo pusi ningje. Lasi laso aputhak dharna ingnidet aphi lote ilitum state sorkar along lam kepaleji aphan Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng pinpur alo pajirponji pusi ningjepon. Lapen ilitum non kevangji ahut jongsi Congress asong pen haidet pulote ilitum kadokave ahormu hortar setame anam pajumpon-etji pusi pherangke athengno along lamchak chipipon. News report, Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. ৰাইজৰ দুখ দুৰ্দশা গোটেইটো চাই পেলাই আমাৰ মাননীয় ৰাজ্যিক সভাপতি ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়াৰ নিৰ্দেশত গোটেই অসমতে ৰূপায়ণ কৰা হৈছে। আমাৰ ইয়াতো তিনিটা LA আছে, এই ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, বোকাজান হৈ গ'ল, হাওৰাঘাটো হৈ গ'ল, এতিয়া ডিফু সদৰত আজি অনুষ্ঠিত হৈছে। এইটো বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা মানুহ আহি যোগদান কৰিছে। গতিকে সকলোৱে মানে ভুক্তভোগী। ভুক্তভোগী এইটোৱে যে আমি যিমানখিনি কৃষক ৰাইজ বা এই বিজনেছমেন হওক, কিবা হওক, সকলোৱে মানে কষ্ট পাইছে। বস্তু বাহানিৰ যিটো আকাশলংঘী দাম হৈছে, পেট্ৰল ডিজেলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, এতিয়াতো কোনো আমি ক'বলৈ নাযাওঁ যে কোনোবা অটোৱে ভাড়া বঢ়াইছে, বাছে বঢ়াইছে, ট্ৰাকে বঢ়াইছে, এইবোৰ তেওঁলোকৰ কথা নহয়। যেতিয়া পেট্ৰল ডিজেলৰ দাম যদি বেছি হয়, তেওঁলোকে বৰ্ধিত হাৰত ভাড়াটো ল'বই। আৰু এই ট্ৰাকবিলাক, মিনি ট্ৰাকে হওক, অটোৱে হওক, এইবিলাকে গাঁও এৰিয়াৰ পৰা চব্জি তব্জি, অন্যান্য সামগ্ৰীবিলাক টাউনলৈ লৈ আহে, কঢ়িয়াই লৈ আহে। গতিকে যিহেতু ভাড়াটো বাঢ়ি যাব, বাঢ়ি গৈছে, গতিকে আৰু চব্জি বা শাক, বেলেগ বেলেগ যিবিলাক সামগ্ৰী, সেইটো দাম বঢ়াটো স্বাভাৱিক। গতিকে পেট্ৰল ডিজেলৰ দামটো নকমায় কিয়? যেতিয়া মনমোহন সিং যেতিয়া প্ৰধানমন্ত্ৰী আছিলে, অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী তৰুণ গগৈ আছিলে, তেতিয়া কি আছিলে? ইণ্টাৰনেশ্যনেল মাৰ্কেটত পাৰ বেৰেল পেট্ৰলৰ, কিবা ক্ৰুড অইলৰ দাম কিমান আছিলে? 110 ডলাৰ। পিছত কৰোণা আহি গ'ল, কৰোণাৰ সময়ত কিছু বাঢ়িছে, 140 ডলাৰলৈকে বাঢ়িছিলে। কিন্তু এতিয়া নামি নামি এতিয়া 84 চলি আছে আজিৰ দিনত, 84 ডলাৰ পাৰ বেৰেলত। এতিয়াতো মোদীজীয়ে কৈছিলে যে ইণ্টাৰনেশ্যনেল মাৰ্কেটত যেতিয়া পেট্ৰল ডিজেলৰ দাম বাঢ়ে, আমাৰ ইয়াতো বাঢ়া স্বাভাৱিক, ঠিক আছে। এতিয়া ইণ্টাৰনেশ্যনেল মাৰ্কেটত দাম কমি গৈছে, আমাৰ ইয়াত 100 টকা পেট্ৰল চলি থকা কি কাৰণ আছে? গতিকে ইয়াত লুট হৈ আছে, লুট হৈ আছে। আৰু ইয়াত বজাৰতো আমি দেখিছোঁ যে মই এই বজাৰতে থাকোঁ, তাতো দোকানীবিলাকৰ লগত কথা পাতোঁ, বোলে পানী বটলত টেক্স, এই বোলে গেলামালৰ আইটেমকেইটাৰ টেক্স, কোনোবা বোলে এই অমুক বেলেগ আইটেম ৰাখিছে, সেইটো কাৰণে বেলেগ লাইচেঞ্চ ল'ব লাগিব। এইবিলাক যদি ৰাইজৰ সঁহাৰি ঠিক থাকে, নেক্সট ইলেকশ্যন যদি আমি জিকো, এইবিলাক চব আমি কাউন্সিলত ৰিভিউ কৰাম। আৰু ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ যিখিনি অসুবিধা আছে, কিবা এই কিবাই হওক, টলগেটে হওক বা এই কিবা চিণ্ডিকেটে হওক, এইবিলাকো ৰিভিউ কৰা হ'ব চব। আৰু যিবিলাক দোষী, সেইবিলাকৰ ওপৰত বিহিত ব্যৱস্থা লোৱা ব্যৱস্থা কৰা হ'ব। মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিব, ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্ট আমাৰ লগত আছে, তেখেতৰ থ্ৰুত এইটো আমাৰ যিটো এই আৰু এই বস্তু বাহানি যিমান দাম বাঢ়িছে, তাৰ প্ৰতিবাদে আমি এইটোতো অসম চৰকাৰলৈ যাব, DC হাতত জমা দিলে হৈ গ'ল, DCয়ে ৰিচিভ কৰিব বা ADCয়ে ৰিচিভ কৰিব, কোনোবা মেজিষ্ট্ৰেট এজনে ৰিচিভ কৰিলে হ'ল। এই বস্তুটো অসম চৰকাৰলৈকে যাব। অসম চৰকাৰ যোৱা মানে তাৰ পৰা আকৌ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টেও গম পাব। গতিকে তেওঁলোকে একশ্যন লয় নলয়, তেওঁলোকৰ কথা, একশ্যন যে ল'ব, আমাৰ এইটো একো মানে ধাৰণা নাই। কিন্তু আমি ৰাইজৰ হৈ পেলাই যিখিনি মাত মাতিবলগীয়া আছে, কৰিবলগীয়া আছে, আমি কৰি গৈছোঁ। আৰু এতিয়া বৰ্তমান এথনিক ক্লেছেছবিলাক, মণিপুৰত যিটো হৈ আছে, জঘন্য ঘটনাবিলাক, এইবিলাকে মানে দেশৰ নিৰাপত্তাত মানে ডাঙৰ আঘাত সানি আছে। আমাৰ দেশটো কমজুৰি হৈ যাব। এই বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ মানে যদি সদ্ভাৱ নাথাকে, মিলটো নাথাকে, আমাৰ দেশখন কমজুৰি হৈ যাব। এই কথাটো বিজেপি চৰকাৰে, মোদীজীয়ে এইটো বুজা উচিত। আমাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা নেডা চেয়াৰমেন, তেখেতে গৈ পেলাই এবাৰ হ'লেওতো ভুমুকি মাৰিব লাগিছিল, কথাখিনি ক'ব লাগিছিল যে আপিল কৰিব লাগিছিল, এইটোও কৰা নাই। গতিকে বহুত দিন, বহুত কিবা, এইটো বহুত দুখৰ কথা। এই 10 দিনত ইমান এটা, এই 10 দিনত শেষ কিবা ঠিক হৈ যাব বুলি ক'বলৈ যাওঁতে এই কিবা 80 দিন লাগিল নেকি? 80 দিন লাগে এইখিনি ক'বলৈ? তেতিয়া এইখিনিতো নহ'লহেঁতেন। এতিয়া 10 দিন, 10 দিন, 10 দিনতে 10 ঘণ্টাতে কিমান হৈ যায়? 10 মিনিটতে কিমান ঘটনা হৈ যায়? 3 মাহ হওঁ হওঁ হৈ গ'ল। তথাপিও মানে এইখিনি কথা ক'বলৈ ইমান দিন লাগিছে নেকি? গতিকে বহুত এই অন্তৰ্নিহিত কথা তেওঁলোকৰ মাজত আছে, ছিক্ৰেট এজেণ্ডা আছে, এইবোৰ ফাঁচ হ'ব। আৰু দোষীক যিসকল মানে এই উচটাইছে আৰু যিসকল ঘটনা কৰিছে, সকলো এইটো ভাল জুডিচিয়াৰ আণ্ডাৰত আনি পেলাই তেওঁলোকৰ আইনৰ মানে মতে শাস্তি হোৱাটো হ'বই লাগিব। Monit atum along so-arlo atum henlo oso amahang kepathekji ahut keduk kelak kepho ke. Inut asarpimar tovar kehingnopik pen ajok oso amahang kepathekji aphan pura arnam pharo akanghon kedo pen ajok tovar ebeng along mesen pen oso amahang kepatheklong. Nijang Karbi Anglong Jirikindeng Police Station keparlo Mukhia arong amekar Bidya Sing Hanse achar Serlika Beypi pu asarpimar Jakhongpo niphai 31 arni oso amahang kepathekji aphan pura keso kachelang ahem along an hem konglong pen keponbom apor ahut kacheleng atovar kehingno akele kedokok ajok tovar ebeng pen hem konglong dam-un-edet pen kasiksak dolo. Bonta Bidya Sing Hanse achar Serlika Beypi aphan arnam akanghon akerap ajok pen tovar ebeng pensi oso abangke thangsungse pin pensi mesen pen arlososo hem konglong arlo along amatsi amahang thekponlo. Pinpurme BJP asorkar atum Karbi Anglong pachingthur-olo pu kehang kongke pini arni anta lakha sirkep Amreng constituency keparlo pon Mukhia arong ke tovar kehingno pensi cheleng nangbomlang. Bangso oso amahang kethek ta isi kopai kemepik ajok mesen pen amahang ketheklonglo pusi cheroktok arat atum pen ningje pon renti. News Desk Report, Karbi Anglong News. Inut Mor Ronghang hidi hai kebai pen kesung kachetong nang. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Langmang Ronghang amekar inut Mor Ronghang hidi hai kebai pen kesung chetong nang. Monit mentu si kesung chetongji ne thangta chipu thekthe. Lasonsi pini lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Langmang Ronghang arong amekar Lokhon Ronghang lapen Chingdon Terangpi asopo akleng Mor Ronghang patodap adap tractor pen hidi hai kebai pen menmen kopi kopuson pen lone alangliphan tractor adang kero pen ajok amek abang ahiring tangrak pen ajok tongsekot pen se kelang ahem an ponbomlo pusi pherangke atum birta ripdunlong. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Bharat adet ISRO pen kepatirpi pon Chandrayaan 3 puthot chiklo along an kahumri damthu. Bharat angkang mate Indian Space Research Organization pen kepatirpi pon puthot ingdeng kethom an chiklo along an kahumri damthu. Tangte Chandrayaan 3 mission pen chiklopi along an kepaleji kopulo, chiklopi along an kesundamji kopulo lapen chiklo along kopi asaisi klemdampo mate Bharat angkang apharman pen chiklopi along pen kopilo ikevanpipo langdam sinang. Kedamtang Satish Dhawan Space Center, Sriharikota, Andhra Pradesh along 14 July 2023 anerlo porphai 2 ra minute 35 apor ahut LVM3 M4 jakong kethenei rocket Chandrayaan 3 inghun phardak plakdak an angsong ingjar tanglo. Lapen non apor pirthe along kethek kere bidi kachebai apor ahut Bharat adet pen pini an chiklo along kedam lake phongthom chok tanglo. Bonta phongni kechok abangke chiklo along sundam longlelang lapen non aphong phongthom kechok Chandrayaan 3 jongsi chiklo along ledam pen sundam longlote Bharat angkang aphan nongnam kethenei lapen kechengsi lo pusi hokdampo. Langdam sinang, non amat pirthe along pen chiklo along an kepaledamtang alongri atum amen lake United States, Russia lapen China henlo. Bonta Indian Space Research Organization pen kepatirpi pon Chandrayaan 3 Bharat pen jongsi non aphong chiklo along sundam thekser pulote la United States, Russia, China atum along Bharat amen ta klangdunpo. Non amat chiklo along kedamtang aphai kadokave pangrumpet pen bang 12 an palelo. Lapen pirthe angkangpi pen chiklo along kedam kengkam kachebi cheng amen lake Neil Armstrong henlo. Laso pen aphi Gene Cernan 20 July 1969 aningkan Apollo 11 mission pen pirthe along kechengsi anongnam klangdunlo. Lapen Bharat angkang penta non aphong jongsi chiklo along an kengkam kachebidam theklote kechengsi po pusi pachinipon. Scientific atum pen kalakha dam ke pirthe pen chiklo kachelo lake kadokave 3,84,400 kilometers lapen 2,38,855 miles pusi pachinipon. Chandrayaan 3 pen lander rover sitame cheponlo. Lander amen Vikram lapen rover amen Pragyan. Kachinidun ateng ke kadokave Chandrayaan 3 kardik aphai 3900 kg lapen budget 615 crore atangka pensi sai klemponlo pusi ISRO Chairperson S Somanath, Mission Director Mohan Kumar, Associated Mission Director G Narayan, Vehicle Director Biju C Thomas atum pen thanpon. Lapen chiklo along an keleji 23 August 2023, 5:47 PM pusi birta ripdunlong. Sami Langso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News.